Шупашкарта историре пӗрремӗш хут черлидинг енӗпе ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Тӗп хуламӑрти финал вӑййисем умӗн хушшинче хальхи вӑхӑтра хӗрӳллӗ пырать. Ленин районӗнчи чи вӑйлӑ командӑна Росток центра палӑртрӗҫ. Ҫакӑн евӗр ташӑсемпе спортсменсене хавхалантаракан ушкӑнсен ӑмӑртӑвне Шупашкарта пӗрремӗш хут ирттереҫҫӗ. Черлидинг ятлӑ спорт вӑййи пирӗн пата Америкӑранах килсе ҫитнӗ. Унта кашни ҫынна илмеҫҫӗ. Ҫын вӑйлӑ, илемлӗ тата сывӑ кӗлеткеллӗ пулмалла. Мӗншӗн тесен кунта ахаль ташӑсем мар, 3-5 минут хушшинче ушкӑнсем гимнастика тата акробатика элеменчӗсемпе усӑ курса хӑйне евӗрлӗ шоу кӑтартмалла. Мы команда школа 22. Пусть победит вас всегда. Победа за нами, танцуйте вместе с нами! Шупашкарти 22-мӗш номерлӗ шкулта вӗренекен хӗрсем черлидинг ташшисемпе нумай пулмасть кӑна кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ҫак самантчен вӗсем ҫӗнӗ спорт вӑййине ют ҫӗршыври кинофильмсенче ҫеҫ курнӑ. Чикӗ леш енче пурӑнакан ачасем пекех хускалма ӗмӗтленнӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ пысӑк форума халалласа пирӗн патра та черлидинг ушкӑнӗсем сахал мар йӗркеленчӗҫ. Ӑмӑртӑва пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсенче вӗренекен хӗрсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем икӗ ушкӑнсене пайланса пӗр-пӗринпе тупӑшаҫҫӗ. Тӑваттӑмӗшпе пиллӗкмӗш класрисем тата вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш класрисем уйрӑм. Авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче шкул ӑшӗнчи этапсем иртрӗҫ. Халӗ вара мала тухнӑ пултарулӑх ушкӑнӗсем Шупашкар хулинчи районсем шайӗнче вӑй виҫеҫҫӗ. Финала пилӗк пултарулӑх ушкӑн ҫеҫ тухать. Ҫӗнтерӳҫӗсене Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ Пӗтӗм тӗнчери форум уҫӑлнӑ кунне палӑртӗҫ. Черлидинг енӗпе финал тупӑшӑвӗсем юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче «Энергия» стадионта пулаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Андрей Шоклев.